No, ik bin hjir dus yn de Westerein. Ik bin dus in Zwaagwesteinde, ja. En yn de Westerein, dêr ha we it Fries Fest. En dêr op it poadium, dêr stiet Jack. Ja, dy ha we natuerlik al sjoen. Dêr kinne we noch even wer werom. Mar ik bin einlik op syk wêr't ik it bier krije kin. Waar is hjir de bierútbater? Hjir is de food. En ik... Hey! Ja, dêr is er. Dêr is er. Ja. Ja. Ah, goeiedei. Hallo. Binne jo de bierútbater by Fries Fest? Ja, seker. Ik bin de biersjouwer. Oh, binne jo dan Wessel? Ik bin Wessel, kloppet als een bus. Binne jo Wessel fan de Hassebos? Presys. En wa binne jo? Ik bin Brechtje Vlechtje. Brechtje Vlechtje? Ja, ik bin Brechtje Vlechtje, mar ik woe dy even freegje, want hast wol genôch bier? Want ik ha heard yn de Westerein, dêr kinne se der wat fan. Ja, absolút. Ja, nee, wy ha noch genôch, mar op ein fan de dei dan ha we niks mear. Oké. Alles op, ja. No, wolst noch even minsken útnoadigje om hjir te kommen? Absolút. Westereiners. Moatst iets hurder prate, leave. Westereiners, minsken út de Wâlden, lit it jim net ûntsjitte. It earste festival yn de Westerein. Dit ha we noait meimakke. Kom gau. No, en ik bin der ek by. Mei ik even mei, ik wol even mei dy hearre, Wessel. Ja. Soenen we sa goed ljocht ha? Nou, Wat tink? No, minsken, allegearre, minsken allegearre nei Fries Fest yn de Westerein. En je moatte even útsjen by Burgum, want dêr is file. Presys, dankjewol Rechtje. Oké. No, namens Wessel en de bierútbaterij fan Fries Fest, hartstikke moai. Hy stiet derop, Wessel. Goed zo, meid. No, dan komt it wol goed fan 'e middei, tink ik. Het wurdt Ja, toch? Het wurdt smoardrok.